Wahyu, nih guys, Wahyunya udah nurut lagi guys tuh. Iya ya. Lihat, waktu itu kan kamu ketawa guys, nggak mau nurut kan? Enggak, ya kan. Waktu itu kamu ngambek. Iya. Oh. Apa yuk? Sekarang mau nurut lagi Wahyu. Wah nggak boleh gitu ya. Masa anjing kok. Nggak boleh gitu kok iya. Nah kalau gitu boleh. Tuh. Batuk. Batuk yuk. Yang kenceng. Wih. Ketok-ketok pintu guys. Apa itu yuk? Apa lagi itu? Pak, ada gini yuk, ntar dulu. Pak, ada tamu gitu. Oh, bukan. Pak, ada tamu. Bisa nggak? Oh, kok iya. Pak, ada tamu. Oh, ketawa. Pak, ada tamu. Pak, ada tamu. Wahyu mah gitu ah. Bukan gitu, bukan anjing goblok. Pak, ada tamu. Batuk. Siapa yang ngajarin yuk kok anjing goblok? Gak boleh. Gak boleh. Gak boleh gitu yuk. Ya. Apa nggak jelas yuk? Suara ambulan gimana yuk? Itu ketawa, suara ambulan kok. Suara ambulan gimana? Yuk. Wah, heavy. Yuk. Wow, keren. Bisa nggak? Oh iya, bisa nggak? Jawabnya ya. Wow, keren. Alah Wahyu. Wow, keren. Wow, keren. Coba yuk. Wow, keren gitu. Coba. Wah, batuk itu. Wow, keren gitu. Wahyu, wow, keren. Coba yuk. Wow, keren gitu. Salah yuk. Wow, keren. Wow, keren. Wah, batuk terus. Kok iya, wow, keren gitu. Bukan.
Assalamualaikum. Wah, salah. Assalamualaikum. Yuk, ngobrol dulu. Ketawa. Bersin. Bersinya gimana? Coba. Ayo dong, Wahyu. Bersin yuk. Bersin. Oh iya. Bisa nggak? Bersin yuk. Ayo. Bersin dulu, bersin. Ayo dong. Ayo yuk. Mana bersinnya yuk? Wahyu gitu. Gak jelas ngomong apa. Ayo yuk ngomong. Ayo dong. Wow, keren. Wow, keren. Ayo dong yuk. Enggak salah. Wow, keren. Apa itu yuk? Bersin kok. Batu. Bersin. Coba. Ayo. Itu batuk. Bersin beda yuk. Bersin beda. Lalu bersin. Coba. Ayo. Ya katanya. Kalau bersin beda yuk. Nggak bisa dia guys. Bersin bisa, tapi biasanya bisa kalau bersin. Asli bisa. Coba bersin yuk. Bersin. Ayo. Ayo dong, Wahyu. Bersin. Apa cewek? Gitu. Coba. Cewek. Coba yuk. Cewek. Cewek. Kok juga. Cewek itu yuk. Cewek itu. Ayo dong, Wahyu. Cewek. Coba yuk. Cewek. Coba yuk. Wahyu mah gitu Ayo dong yuk. Wahyu. Cewek. Coba. Wahyu. Yuk. Malah garuk-garuk sih. Cewek itu kok iya. Pinter kamu ya? Apa? Apa yuk? Wahyu. Ngadep sini ya.
Cewek. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Oh iya, assalamualaikum gitu. Oh. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Coba. Ayo dong, yuk. Wah. Yuk. Wahyu. Ya, dipanggil Wahyu ya. Wahyu, dia tahu. Kalau namanya Wahyu tahu, dia pintar. Pintar banget. Wahyu, ya. Jawab. Wahyu. Wahyu. Yuk. Wahyu. Jawablah. Tuh ya. Wahyu. Yuk. Jawab. Wahyu. Tuh mah batuk. Wahyu. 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 Ya. Wahyu. Wahyu. Yuk. Kamu namanya siapa? Wahyu ya? Iya. Ya. Kamu namanya siapa? Oh, ketawa. Kamu namanya siapa, Yu? Ayo. Hai. Peo. Peo. Wahyu. Peo. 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 Lumayan pintar lah ya Yu ya. Ya Yu. Yu. Pintar. Wahyu. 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 Jawab Yu. Capek Yu. Yu. Nggak mau jawab, udah capek. Capek. Capek belum, Wahyu? Ya udahlah capek, ya aja guys. Ya,